Na malo nami, asa hupasahat hami ulos hela on. Marhitehite las ni rohanami di bagasan tingki on, asa gok mangkapasupasu di helanami on dohot di borunami an. Baen gondang hela i. Tubu laklak dainang, tubu singkoru, tubu anak ho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot jala ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon, tading ho haposoon, tua pangalaho. Malo-malo ahu boru marsiadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru ni raja. Hah? Iya. Tor pajonok hamu tuson. Tiop hamu. Jadi, dison hela, dison pasahatonnami mandarat hela. Ndang dohononnami, ala hubereng na burju do ho. Alai tongtong sosohononnami. Pangke ma on di angka ulaon na marhadohoan, di angka ulaon paradaton. Molo adong angka ulaon di hamuna, pangke ma on. Jala molo adong ulaon di hami hulahulam, pangke ma on di na laho marhobas. Ndang siboanon on jangka tu angka ulaon di na so hinalomohon ni angka natuatua. Lapatanna disi, adong deba mandokkon, boi dibuat tu parjujian molo monang inna, daong. Lak monang pe, ndang siboanon i tu angka ulaon na maralo tu natuatua. Jadi las ma rohami, hela da. Baen mandar hela i bo. Hata ni mandar hela on tu paradaton poaronmu, helangku na burju. Iya. Tung na so jadi ho marsirang, so sinirang ni hamatean, i do hata ni Tuhan i. Baen boras. Iya. Iya. Ya, udah dia, Amangboru.